Benvenuti in questo nuovo video, ci siamo in un nuovo video Ok, iniziamo subito Questo nuovo video in un nuovo gioco Che non ho mai portato sul canale Questo gioco è molto conosciuto Ormai è molto giocato E' un gioco molto simile Ad Agar.io Che è un gioco che conosciate tutti E questo è un gioco Che si chiama appunto Slider.io Che invece di avere due palle Hai un serpente Ermenegido Di Ermenegido Perfetto, andiamo a giocare Da questo gioco dipende Cioè, questo gioco utilizza La connessione della Wi-Fi E come Agar.io E praticamente lagga tipo tantissimo Quindi dipende molto dalla vostra connessione Per fortuna a me ora non lagga E praticamente quando siete un serpente E praticamente il vostro scopo E' quello di mangiare Diciamo gli organismi La sbobba Come la chiamo io Degli altri serpenti Che giocano online contro te Ma perché io non voglio andare molto Perché me fa andare veloce Non vuoi andare veloce Mi fa veloce? Ok, praticamente bisogna fare piano Perché se fai così E ho finito pure il Ecco vi ho fatto vedere come si muore Ho capito perché mi corre Forse devo imparare a giocare Altrimenti voi dovete mangiare Anche queste sbobbe Che non sono degli altri Player Ma sono Proprio del gioco Che deve da Che delle spona Tipo ragazzi ecco Questo qui è uno dei più grandi Questo ragazzi E' la morte La morte Davvero un nabbo a questo gioco Perché Non so fare Sul telefono ragazzi Guarda Io Ve lo vorrei portare più sul cellulare Perché tipo Me riesce meglio Ora ragazzi faccio la Leleli Che? Perché mi mette il turbo? Cazzo Porco Due Perché mi mette il turbo? Cazzo Arola Perché devo scelerare Pure nei video di Guardalo Oddio mio ragazzi E me Oh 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 C'è la sbobba Mo stic che lo voglio il turbo A stronzi A stronzi Mo stic che lo voglio il turbo E pe Sei il fio di puttana Tu mamma una troia puttana Ermeni Gildo Calma Calma Ma guarda questo ciccione Come si muove Guarda come si muove La gavura Oh ragazzi Sbobba E la gavura Da morire Connessione Non mi farei Oh c'è la sbobba Stronzo Fio di puttana Tu sorella Una vacca Oh Te l'ho detto Che cacchio sto affatto Fa il gire rotondo Piano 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 Vai piano Eh vabbè Mi va forte Ragazzi non riesco Vi dico Scrivete voi nei commenti I comandi Come cazzo va Schifo Ladro baldo Dio mio Una cosa paurosa Ragazzi Ah poi me la capuccia Mi fa pure Allora Stronzetti Monge Senza cuffie Quindi non sento neanche la mia voce Che rintrona Eh raga Quando non trovi nessuno Magari Quando trovate qualcuno Chiamate Fatemi uno squillo Perché qui raga Se sclera E basta E sottolineo E basta Allora Adoro Dio mio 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 Comunque spolliciate Per far continuare Questa che non è Che buona Buona Sare Tieni brutto stronzo Tieni sta merda Tienila e Portatela a casa Ma io sto con me la parola a chi la, ma qui ragazzi c'è il re di Slater io, c'è il re di Slater io, mamma mia Vi stavo dicendo se, ecco ora comincia, se volete E allora fa come cazzo, te pare, che tenevo lì? Ragazzi lo state vedendo? Va bene, va bene, io ragazzi metto il tubo perché tanto non lo sto comandando io Guarda, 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 guarda E va, vedi che lo finisco, pieno po' Non so come cazzo può caricare sto video di merda e lo erito pure Quindi mi c'è il cazzo del doppio, porco d***o Ho bestemmiato ancora Garibaldi, vediamo così ma non so che cazzo avete perché non funzionano, ragazzi Non funzionano, io non lo faccio perché non funzionano No, stronzo, bellissima, però dopo ragazzi ci cambiamo skin Forse anche questa che porta un po' merda, bellissima Questo regà è sui primi assoluto In assoluto regà, avesse visto quanto è grosso Qui c'è un gigante che non è proprio un gigante ma è diciamo un bravo giocatore La verda, ce la sbobba l'unito Stronzo, guarda come ti chillo Ma non me ne frega A mo' mi serve il turbo A mo' mi serve il turbo, stronzo Madonna mia, bella, bella, bella Questo mi piace Guardate quante morti Porca puttana Ragazzi devo continuare il video perché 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 ero arrivato a 6.000 punti e mi è cresciuta la registrazione e non me l'ho registrato Quindi ragazzi vi farò un altro pochino di gioco Scusatemi Farò un altro pochino di gioco perché mi andranno a fottere l'ultima registrazione Porca puttana Sempre a me ragazzi non c'è Beh Non è possibile ragà Allora Voglio fare un po' più di punti questa volta Perché l'avevo fatti 6.000 E mo' se non le rifaccio Ragazzi mi incazzo Perché non è che mi è cresciata la facecam Mi è cresciato UBS Porca puttana Porco BS Eh E le bestemme che ho tirato Non le potete manco immaginare in un universo parallelo Non le potete neanche immaginare in una registrazione di 50 ore Sono 7 minuti Porco il Perdona Ragazzi non è Porca trolla Non volevo fare un video di slaterio E mi tocca sclerare Ok Tanto a voi mi piace pure se sclerano i video Quindi Va bene Scleriamo su slaterio Va bene Sono venuto qui per fare un video Perché non c'evo un cazzo da fare Perché avevo fatto i compiti Avevo fatto una sega Volevo essere qui per rilassarmi Non invece devo bestemmiare Porco il cazzo E Mi fanno salire il nazismo Mi fa salire il nazismo Mi sale il nazismo Ho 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 A voi mi piace che sclero Porco Adesso trovo qualche NABO Tieni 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 Stronzo Ragazzi bene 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 Ho trovato un giocatore di merda Che mi è andato addosso Chilia No perché Vero 7 minuti Non ho fatto un cazzo Perché tipo Era un abbo I primi 7 minuti Era un abbo Ragazzi Guarda Non so Mi sono cazzato Perché Cioè Alla fine del video Vi metto pure Il punto in cui dico Che sono arrivato a 6.000 Mentre stavo giocando Per fortuna La facecam È un È un documento Do cazzo Sono i serpenti Allora Io Mi vado un po' giù Allora Qui c'è il Finimondo Che ho già Incontrato E mi sa che Mi è cresciato pure quello Oh ragazzi È un Multicolore Incredibile Pezzo di merda Che te sei in cula Ah stronzo I ciccioli I maiali Che mi si vengono addosso Giustamente I maiali Mi vedevano rompere le palle Madonna Quanto modo si muore questo Quanto modo si muore questo Blu Madonna mia No È morto quell'altro Blu Morici Morici Blu Anche te verde Se morissi Non sarebbe una cosa Tanto spiacevole Doi Pure il lag No Il lag no Però È nostro Un silo Il lag no Tutto Tranne il lag Tana Sei un figlio Di puttana Così la giocata Poi basta Perché mi sono rotto le palle Di giocare Allora innanzitutto Prendiamo Vediamo se c'è qualcuno Poi mi smetto Perché mi sono rotto Un po' le palle Pure di giocare Perché Ti sembra una cosa Mamma mia Mamma mia Mamma mia Lo dico Sinceramente Mi si è allungato Mi si è restato Perché Perché vai così forte Stronzo Oh Oddio Con il lag Con il lag Ragazzi Buoni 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 Non devi Non devi Correre Non devi Correre Brutta Merda Due in una botta Guarda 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 6122 Punti 6122 Dominic Dominic Zender No Che coglione Lo speed Va bene Che palle Guarda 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 Guarda